Дьэ сылдьар Айсен Семенов Өлөөн улууһа кини билин барыга. Айсен үчүгэй таҥатанныбыт хабы. Онус киһинэн Айсен Семенов. Холопчута бумажнайга кини сыстан хаалар таас. Онтон холор искусственный Адидас кэтэ диэн матаннана. Инжетва халтарам буолла, сокко буолла. 100 метрэҕэ холкутук аҕылын сөп. Оон дебилин хата барарын көрүөхпүт. Дьулустан Наговицын. Иһинидигэр таҕыста Айсен Семенов. Көмөлөһөр, сүбэ-ама биэрэр, хайдах тутарын көрдөрөр. Үчүйдүк үчүй баргыларынан көрдөрбүтүн көрдүгүт. Бутаас көтөҕө рекордсмен буолар Дьулустан Наговицын. Онон кини табаарыһыгар сүбэ-ама биэрэр. Хайдах тутуохха наадатын көрдөрдө. Дьулустан Наговицын тааһы 400 таха метр диэбитэ. Билигин сүбэлээбит буолуохтаах табаарыһыгар. Хайдах тутары. Дьэ барда уол. Айсен Семенов. Дьэ бу хоту киһи. Хоту хоһууна бу. Дьэ эрэ билин көрүөхпүт. Дьэ билин өйүгэр туох өйдө 120 метр сылдьар. Билин өйүгэр Варданян 120 метр этэ. Ону ханныгын билин хааман иһэр. Национальный көрүннэринэн специалиһинэн үллиэйдьэр. Иннигэн дьэ бу национальный көрүннэрбит сайдаларыгар эмиэ Хаамта. Дэр. Биохан метрин ааста. Ок, дэрэ, хынньана олордо. Хынньана олордо. Айсен Семенов мас тардыһыытыгар даҕаны, хапсаҕайга даҕаны үчүгэй түмүктэри көрдөрдө. Хапсаҕайга үһүс миэстэ буолбута. Уонна оттон мас тардыыга төрдүс миэстэ. Уонна ыстаныыга даҕаны куһаҕан охтоп кистибитэ бэһис миэстэ буолбута. Айсен Семенов. 37 школах 5 миэстэҕэ баран иһэр. Билиҥҥи туругунан бэһис миэстэҕэ сылдьар. Алта көрүҥ түмүгүнэн. Кини үчүгэйдик көтөҕөр түгэнигэр Билин да тэтими түргэн ээ, билин да барыах барыах. Өссө да нелях кудук ти. Дьэ бу тааһы хас метрэ? Икки сыньаныта. Оо, хадын илбэктэн баран баран эрэн, өстөөрүнэн. Такие тааска тааньын эмиске бастан хаалач. Тэтимнээх байда баран иһэн. Асен Семенов бәден честа яғына 7-15 киле. 7-15 килеҕэ республикаҕа мас тардыспыта. Дьэрэ. Туманна табаары таас көтөҕүүтүн рекордсмена Дьулустан Наговицын үөһэ көр, сискин топуртумайын сүбама биэрэр. Дьэ турда! Айсен Семенов турда! Бадда онно. Дьэ молодец. Оо, таһан түһэрэн эрэр. Николай Дьяконов, Уйбаан Гулиевскай, Любомир Николаев, Сүүрбэччэкэ 15 метрэни лаппыйан хаамтаран бараллар этэ. Онтон элбэх буолбатах буоллаҕына, быйыл да буолта. Бэриммэт олох. Оу. Асия Семенович, көрө кудук тааһы прогиб тыһыста. Онде. Айсен Семенов күрэхтэһиини түмүктүүр. Эһиги ниэтигэр Өлөөн ыччата Айсен Семенов! Дьэ, Айсен Семеновка ыалдьааччылар махтаналлар, ытыс тыаһын бэлэхтииллэр. Кырдьык, олус үчүгэй көрдөрүүлээх түмүктээтэ. Настроение хайда? Настроение күүстээх ол. Үөрүүнү көтүүнү дьоллоох буолун, доруобай буолун. Хас сыл дьарыктаннын бу многоборье? Икки сыл. Икки. Дэрэһините Россия Семенов. Икки сыл многоборье Россия Семеновка махтанабыт. Билиҥҥи туругунан дьэ Алта көрүҥ кэнниттэн сэттис миэстэҕэ сылдьар. Салгыы барабыт дьэ билигин дьэ лидердар утуһубу барыахтара. Дьэ билигин Егор Филиппов. Егор Филиппов дьэ. Егор Филиппов таһын күннэр Чемпионскай. Барыта. Ики 110 иҥин барыда. Я антон бу бастаан баһадьар Егор Филипп. Оны ол оны ол дүннэ хим бир билигин туох баарын берен туран де Дьонугар эргэтиэ көдүрүөхтээх. Онно бэйэтин көдүрүөхтээх. Көдүрүөхтээх. Оннотон чемпион буоларын дакаастыахтаах. Бары көрүҥҥэ барытыгар үчүгдүк кытынна. Тааска да үчүгдүк кыттабын диэн эрэллээх буолта. Дьэ Дьэ барда. Дьэ Егорга хитиини баҕарабыт. Чаката. Бадда о. Олох эрэллээхтик уопсай түмүккэ бастаан иһэр ырааҕынан Егор Филиппов билиҥҥи кэм Геройа диэххэ наадалаах урут урукку эмиэ Уйбаан Бүллүүскэ, Николай Дьяконов, Иннокентий Макаров курдук эмиэ чулуу, чулуу спортсмен. Егор Филиппов хамар да хамар. Эти атаға күүстээх, атаға күүстээх буолан этэн фундамент буолла. Атаға күүстээх, туохха барыта күүстээх буолла. Дьэ билигин интэриэһинэй дьэ. Бартаняны хитэр дуу, туох диэн. Сүүс сүүс биоһону. Сүүс аҕа уончаны барар ини. Дьэ Егор Филиппов эһиги кэккэҕитигэр киирдэ. Дьэ, үстэ хобуруччу кыайбыт киһи, үс эрэ киһи баар этэ дии. Иннокентий Макаров, Николай Дьяконов, Уйбаан Бүллүкс уонна билигин Егор Филиппов. Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа. Нераттан. Дьэ барда, барда. Өссө дьин киирбит курдук. Өссө. Егор Егор диэн хаһатаабыттарыгар да өссө хэньэ киирбит курдук. Ол барбыт да. Ол туох баар? Былаах баар. Хаҥалас диэн. Хаҥалас диэн былааҕа турар. Көрөрбүт курдук да 104 метр чугаһатта уонна быйыл үс төгүлүн бастакы миэстэни ылла Егор Филиппов! Дьэ, көрөргө курдук ити оҕунан ытылыыр Хаҥалас хотойо! Дьэ, оны эҕэрдэлиибит Егору, ис сүрэхпитте эҕэрдэлиибит. Кырдьык кини билигин тэҥнээхтэрэ суох эбит. Кини бу хас биирдии көрүҥҥэ, хас биирдии хас биирдии көрүҥҥэ барытыгар чаҕылхайдык кииристэ. Дьэрэ, Егор Филиппов. Кырдьык, чаҕылхай, чаҕылхай спортсмен. Үс төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕынан буолла. Дьэрэ, Егор Филиппов интервью берем дии. Егор Филиппов. Көрөккөйөн. Саҥатын истэбит. Егор, быйылгы күрэхтэһии төһө тыҥаһын атыгаста, оннотон ханнык көрүҥ хаамыгар ханнары көрүстэ? Бастатан туран, кыаҕынан, самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Барыларгытын Тохтим вопрос Ханнык көрүҥ хаамыгар хата? Түбүтээгэр дылы барытыгар тохтук кииристим. Кыайарым диэн биллибэт этэ, им биир мандраж им бар бу. Ата ити хаҥа алтта киирбит уолаттар хаттыына уларыталлара ол янаабытым. Чөмнө шаккалар бар. Олобура тустуулара, туохтара биллибэт бу. Хайдах киселлere. Хепкетер бу. Оннук. Ам Эдэр уол. Боту диэн. Алта хаҥа уол. Картын Тохтаах. Инникилээх диэн этиэхпин баарабын, үчүгдүк дьарыктанны. Уонна өссө көрөхпүт ол диэханыбын. Уонна махтаныам этэ. Миэхэ дьэр дьоҥҥо уонна туоттарга туохха чэһинэ, туох киси буолла. Ото эһиил туох планнар бааллары? Биһи трехкратно боллубут, оны халқы өссө туох сылы спортка турарынаны. Халайдым ата, если честно. Халайдым. Ака, туохпун. Если честно. Олоҕум матта спорт, хасы да тураан, спорт, киһи утуйаан спорт, онтука туох хайаалахын, олорбохун, травма им бар. Оны эмтенен маан көрүллү. Туонна үлэлиэхпин баарабын. Спорка туохха спорка буотах так бэйэм индивидуально үлэлиэхпин баардым халайдым ээ. Игнитер Егор Филиппов! Егор Филиппов, дьэ, туох диэтэ диэ? Халгы киисэрэ вопростаах. Де, онно тоҕора ким хайҕаата дии? Ботуевы. Хайҕаата. Онон Ботуев дьэ кини да бириэмэтэ хаһан кэлиэ. Биһиэми Айхал диэбит. Айхал, Айхал, Айхал. Кырдьык, улуу, улуу спортсмен, улууга кэккэлэрэ киирбитинэн. Уоннаттан билигин де улуулар быстыра киирдээйи. Аата, кыһыл көмүс букванан де уһа хайарын спордугар суруллар. Оны дьэ кирдик улуу буоларын дакаастаата. Өссө төгүл. Үс сылы быһа тэҥнээхтэрин булбата. Владимир Федоров хайыахтаах. Барданяны хитаатыахтаах буоллаа дии. Онно. Хайааны да улахан, оны быччыны да элбэх. Быччыныгар батыллан халбатаҕына котойуга дальше барыга. 100 метр кэнтэ ыырыыра була. Билин булана быччыннары кислород көрдөөн барыахтара буолла дии. Билин баба томпо. Дьэрэ Владимир Федоров бу күрэхтэһиини түмүктүүр. Кини оттон бириистээх миэстэҕин биттиксибэт гынан баран, дьэ билигин бу биир том бастыҥ спортсмен буоларын дакаастыахтаах билигин. Онуттан тугу да сүтэрэр суох Онно дьэ быйыл Егор Баишев силовой многоборье күрэҕин кыайыылааҕынан буолар. Онон дьэ бу кини көрүҥэ буолар силовой. Бэйэтэ билигин Петр Давыдов салалтатынан дьарыктана сылдьар. Онно күүс уоҕутунан сүрдээҕин эбиллибит. Маска да эбиллибит, туохха хапсаҕайга даҕаны барытыгар эбиллибит. Онон дьэ бу тааска даҕаны эппит буолуохтаах. Бу 90 киилэ буолбут. Барыта буччуҥ. Уонна эппитин дии, бу элбэх ыйааһыны эбэн арыы ити тутумҥа мөлтөөбүт дии, ыстаныытыгар мөлтөөбүт. Эти быччыны быччыны батылла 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 хаалан кислород көрдүүр. Элбэх быччын элбэх кислороду көрдүүр. Ки ки эрдэ ылайан хаалар буолааччы. Давайда Владимир Федоров Патеролов Киэһэ бэсэрги хэтэрги курдук кирээ хараҥа олох холку хаамара сиэмэрэ олус бытаан аныдак саабат ол Дьиинэн икки көрүҥү кыайда бу. Мас тардыһыны даҕаны хапсаҕай хапсаҕай даҕаны эрэллээхтик кыайда. Кыайда гынан баран дьэ ити атын көрүҥнэргэ ити нар очко баҕаны сүтэрдэ. Тутум эргииргэ ыстаныыга Ох сааҕа элбэҕи бүтэрдэ. Сүүрүүгэ. Ол эрэн икки көрүҥҥэ, бэйэтин көрүҥнэригэр бастаата этэ. Мас тардыһыыга, хапсаҕайга. Онно тааска эмиэ Бастаан баҕар этэ даҕаны быччын олорбут. Тааска эмиэ бэйэтин көрдөрөрө буолуо дьэ. Оу! Эти быччыны быччыны восстановительные барбата. Аҕа аҕа тахана Тоҕуон Аҕа таха метрин еттэ. Аҕа таха метрин тибит. Таас Аҕа 2 метр 70 сантиметр. Владимир Федоров. Таас бүттэ. Федоров аҕа 2 метр 70 сантиметр барда. Төрдүс месте тас көтөҕөтүгэр Асем Ботуев буолла 130 метрэ сүүрбэккэ сантиметрдаах. Үс месте таҕыста Николай Матананов. Таатта Батуев. Үс бастакы месtelээхтэри пьедесталга ыҥырабыт. Николай Матананов 131 метр 4 сантиметр дьэн үс месте таҕыста. Иккис месте Егор Филиппов Хаҥалас 137 метрine иртэ. Уонна бастакы местеҕэ 105 метрine дьэн Артем Варданян. Дьэрэ, бастыгы, бастыгы миэстэни Артем Варданян алла 100 105 метрини барбыта. Онтон Егор Филиппов 137 метрини баран иккис миэстэҕэ таҕыста. Уонна Николай Матаннанов 131 метрэ 4 сантиметры барда. Уонна үһүс миэстэ буолла. Төрдүс миэстэ эдэркээн Айсен Батуев. Кини 130 метрэ 102 сантиметр барбыта. Бу көрөҕүт. Таас көтөҕүүтүгэр бүтэһик көрүҥҥэ бу Артем Варданян эрэллээхтик бастаата. 105 метрини ровно барбыта. Егор Филиппов иккис миэстэ, 137. Николай Матаннанов 131 метрэ 4 сантиметр, Айсен Батуев 130 метрэ 22 сантиметр 4 миэстэ, бэһис миэстэҕэ Павел Друзьянов, Иннокентий Колесов бэһис миэстэ, алтыс миэстэҕэ Антон Тойтонов, сэттис Айсен Семенов, онтон Владимир Федоров, Алексей Иванов. Онон иһиннигитигэр Артем Варданян пьедестал үрдүк үктэлигэр турар. Кини 105 метрини баран бастакы миэстэни эрэллээхтик ылла таас көтөгүтүгэр. Иккис миэстэҕэ Егор Филиппов. Хим бир бастыҥна кэлэргэ сылдьар дьаханнык паар көрүҥҥэ Егор Филиппов. Оннотон бу Николай Матаннанов. Николай Матаннанов үһүс миэстэ буолла. Онно бу уопсай түмүккэ, уопсай түмүккэ Егор Филиппов эрэллээхтик бастаата уонна Дыгын онньутун үс төгүллээх кыайыылааҕынан буолла. 2016, 2017, 2018 сылларга дьэ кини Дыгын оонньуутугар тэҥнээҕин булбата. Оннуттан аан бастакытын бэйэтин олоҕор бу Дыгын оонньуутун призерынан Николай Матаннанов буолла. Кини уопсай түмүккэ иккис миэстэҕэ таҕыста. Николай Матаннанов уонна дьэ билигин ким үһүс буолбутун дьэ билигин быһаарыахтара судьуйалар. Ким үһүс буолбутун. Дьэ манна оттон Айсен Батуев дуу, Варданян дуу. Онон очколарын аҕыахтара билигин бэйэ-бэйэлэриттэн чугас сылдьаллар этэ. Онон дьэ билигин уопсай түмүгү кэтэһэбит. Дьэ эрэ, уопсай түмүгү кэтэһэбит, судьуйалар очколарын ааҕаллар. Дьэ, эдэркээн Айсен Батуев Таас көтөгүүтүгэр дааны бэйэтин көрдөрдө дии. Төрдүс миэстэ диэн 12 бастыҥ хаха эрин хаамай бастыҥтан бастыҥ спортсменнарын кэккэлэригэр сылдьан кини төрдүс миэстэ буолла таас көтөгүүтүгэр. 18 саастаах уол. Бэккэ киристэ. Оннуттан де үс төгүл үскэ эмиэ үһүс буолбута. Тутум эргииргэ бастаабыта, рекорд олохтообута. Оннуттан мастардыыга алтыс миэстэ буолбута. Дьэрэ Айсен Батуевтуу Варданянду. Дьэ маннаттан Николай Дьяконов иһитиннэрбитин Айсен Батуев уопсай түмүккэ үһүс миэстэ буолла диэтилэр. Онон эдэр уолу биһиги эҕэрдэлиибит үһүс миэстэни буолла. Оннуттан дьэ хаҥааттар үөскээтилэр, оннуттан күөрэйэн таҕыстылар. Оннуттан икки бу спортсмен Николай Матаннанов уонна Айсен Батуев аан бастакытын бу Дыгын оонньуутун мэтээлин кэтиэхтэрэ билигин. Хыналар билистэринэн. Уонна бастаабыт Егор Егор Филиппов билигин бу Nissan Terrano 1 200 000 суумалаах массыынаны бириис быһыытынан ылыаҕа уонна дьиэтигэр бу массыынанан барыаҕа. Онтон буолаана иккис буолбут Николай Матаннанов. Николай Матаннанов квадроцикл хаайынан буолар уонна Айсен Батуев 18 саастаах биһиги хаамай эдэр кыттааччыбыт кини дьиэтигэр мотоциклынан барыаҕа. Наһаа үчүгэй бириистэр дии. Наһаа үчүгэй бириистэр. Бу тураллар дьэ. Спонсордар улахаттар сылтан сыл спонсор элбээн иһэр, көмөлөһүөн баҕалааччы элбээн иһэр, бириистэр үрдээн иһэллэр. Онно бу планканы ыһыктымахтарын наада. Ыччаттар, ыччаттар түмсэн иһэллэр. Ол биһи хайдыыбыт, хайдыыбыт түмүгэ, хайдыыбыт, хайдыыбытын көрдөрөр түмүк. Бу иһиги көрүгүтүгэр Nissan Almera турар ити массыынаны көрөөччүлэр хүүйүөхтэрэ. Билигин кыайыылаахтар тардыахтара туохтара ити корешоктары билигин лотерея ойнонуоҕа. Ити көрөөччүлэр биэстии мөһөххө буклет ылбыттара. Онно хас биирдии буклет иһигэр билиэттэр бааллар этэ. Ол билиэттэринэн билигин бириистэр ойнонуохтара. Ха, беседка уонна Nissan Almera массыына. Онон дьэ сүрдээх элбэх киһи бу билигин кэтэһэ олорор буолуохтаах. Хаспакка кэтэһэн олороллор. Дьэ хайа дьоллоох сүүйэр эбитий? Төрт тыһыынча көрөөччү кэтэһэн олорор. Билигин баланы ас сүрүтэ хааланыахтаах, онно эмиэ бачча киһи бар. Бу дьоннор антах ас сүрүтэ тиийдэхтэринэ трибуна барыта туолар буола. 10 тыһыынча, 10 тыһыынчалаах трибуна туолан хаалар. Иннокентий, кылгас түмүк түмүгү оҥоруохха эрэ. Эн дьэ кими бэлиэтээн этиэххин сөбүй? Бу Айсен Батуевич эттибит дии. Уонна өссө ким ким эйигин үөртэй, кимтэн соһуйдун, уонна баар ким кимтэн эрэ хомойбутун буолуо, кимтэн элбэҕи күүппүтүн буолуо. Айсен Семенов чаҕылхайдык хапсаҕайдаһан көрдөрдө, дьоҥҥо баарын биллэрдэ. Ити Павел Друзьянов эмиэ аҕыйах ый дьарыктаммыт киһи диэтэххэ, оҕо диэтэххэ сүрдээҕин таҕыста. Холобур бу Боотур, Боотур спортивный клуб Боотур бу Иван Прокопьевич Белорусский түмэн көҕүлээн барыларын эрчийэ сылдьар. Уолаттара оҕолор ити, ити кулууп билигин туох буолла идэтийэн, идэтийэн дьарыктыыр. Онон билигин кыра оҕолор барыларын бэйэлэригэр түмэ тарданнар, тахсан иһэр ыччаттары бэйэлэригэр түмэ тардан дьарыктыыллара бу биһи хайдыбытыгар оҕолорбут түмсүүлээх буолалларыгар туһалаах. Онон дьэ хаадырдаҕаны ылын, оннотон оонньууга кытын. Дьэрэ билигин биһиги интервьюлары ылытыахпыт. Дьэрэ. Онон кэтэһэбит. Билигин Егор Филиппов. Егор Филиппов биһиги Егор дьэ үс хатыҥ тунал ыһыаҕар эн дьэ дыгын оонньуутун үһүс төгүлүн кайтын эйиэхэ сүтүгүл ити истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна дьэ күрэхтэһии хайдах ааста эйиэхэ ордук ханнык көрүҥэ ыарахаттары ыарахаттары көрүстүҥ ханнык көрүҥ ордук табылынна баһаалыста Дороолорун Саха сирин дьоннорун тугунан ыаҕынан эҕэрдэлиэх маарабын сайын кэлбитинэн күрэхтэһиибит отта туох туох диэххэ Үчүгэй туохтаах конкуренция эм баар да үчүгэй туох буолла. Үчүгэй күрэхтэһии буолла онно уопсанан эти алта эдэр уол киирбитэ дии. Олор буоллаҕына биллибэт этэ ханнык көрүҥҥэ үчүгэйдэрэ эйэн темнай лошадкалар буолан смена поколения буолан эрэр. Те урукку туох дьоннорбут бардылар Уйбаан Бөөлүүскэй, Алексей Козлов киирсибэтэ. Уонна атыттар эмиэ элбэх киһи, бес, бес хас киһи киирсибэтэ. Тоҕо көрүҥҥэ барытыгар хайатаҕым дии. Настройкаланаам до конца тааска дылы биллибэт этэ буоллаа дии. Уонна ити сүүрүү бүгүн тахыбыт түбэлтэртэн эмиэ кырдык бэйэн санааҕын үллэһин дии хайдах кырдык буккулуу ылан буккулуу буола сырытта дуу хайдах дуу А то сүүрүүгэ ити туохтарын судьялар былаана хайаабатахтара диэп көрдөрбөтөхтөрө били линияны оннуна кыһыл линия баар дии тугу шнурманы хайаабыттара тарпыттара ону тохтоотоҕум дии көрдөрбөтөхтөрө да ол иһин тохтоотоҕум дьиҥинэн ол аҕыйах уон метрини хүрүхтээдим то иһин биир иккис буоллум бастахтаан то иккис буоллум ол иһин улаханнык хайаатаабатым а так туох үчүгэй чэйинэ туох кисси буолла Бу саҥа уолтартан иин кими бэлиэтии көрдүн? Саҥа уолтартан ити Ботуев диэн эдэр Айсен Ботуев кини бастакытын кытынна холобура быйыл онно өссө опытыран өссө өссө хаста да көрөрбүт буолуо ити уолу. Уонна кыттан истэҕинэ үөрэтэн хайаан уже. Билигин киниэхэ темная лошадка этэ буллаа дии. Тоҕо этэбин смена поколения буолан эрэр. Биһи да сотору барыахпыт. Артем, мен, Коля, уонна ити уолаттар биһи туохпутун туйахпытын хатырыахтара. Отон да Боотур кулуубу кырата кэпсээ дии, мана хаһыы болон кытынныгыты атын уолаттар эмиэ кыттыыларын. Бары бииргэ дьарыктанаммыт ити бэйэ спарринг партнер им буоламмыт. Үчүгдүк киристибит дии Күнэ дьарык аайы киси туох бэйэ-бэйэтин үөрэтээһин уонна холобура киһи киһи атын атын-атын туохтаах буоллаа дии. Айсен холобура хапсаайга үчүгэй, Коля маска үчүгэй, мин станныга үчүгэйбин. Ол иһин кинилэр бэйэ-бэйэбиттэн үөрэнэн туохпут үрдээн иһэр буоллаа дии. Класспыт уонна туохпут. Ата тренерин Иван Прокопьевич туох дири эһиил туох былааны көрөҕүтүй? Олор кини иһин кытыннарыан баҕарар буолуо дии. Онтон оннук буолара буолуо, кытыннаран баҕарара буолуо гынан баран мин бэйэм билэбин булаа иһин биир. Онон хайдах буолара биллибэт так. Бу пока блин этэр кыам суох. Эһиил кыттарым да кыттаатым да. Оксана. Көрүөхпүт, время көстөн иһиэ. Время көрдөрүө. Онон манна көрөөччүлэр ыарыйдылар аҕай. Манна дьэ Хаҥалас диэн суруктаах бичиктээх биир дойдулаахтарын кэлэн олордулар. Онон тикиннэргэ. Хаддар истибэтээм ол иһин группа хоруйбутум хадда хадда меха дьуокка ту диэ куду хоруйбутум ол иһин бүгүн иһиттим шүйдүк тоҕусунан дьон барта көрөр буллай чэһин ону туох киристээм мен дьон барта ону көрөр буллай ол меха вадьыбыт онна уотарга вадьыбыт онно уотарга махтаныам этэ миин кытта чэһине киссибиттэригэр Оны ти түмүккэ тэн үс төгүл ти оноҕоһо ыттын дии, холобур ти Усейн Болт эмиэ бэйэтэ фирманнай көрдөрөр. Киниэнэ киниэнэ буллаана билбэттэр ди дьоннор. Кини оны көрдөрөр ди. Не догонишь меня ди. Мен охоты ди. Үстэттин. Үстэттим, ото үстэ кайдым де. Үстэ сылбар түбэстим де. Тонну курдук. Эп Егор сida ситиһилери эҕэрдэ. Махтал. Бүттэ, бүттэ. Дьэрэ, уопсай түмүгү көрөҕүт. Эһиги Егор Филиппов чаҕылхайдык хас биирдии көрүҥҥэ кииристэ. Тутум эргииргэ сэттис миэстэ буолла уонна барытыгар бу бастакы иккис миэстэ буолан эрэллээхтик бастаата. 18 очколаах бастакы миэстэни ылла. Николай Матаннанов Таатта уола Хүрбалта очколаах иккис миэстэҕэ таҕыста. Кини аан бастакытын бу Дыгын оонньуутугар миэстэлэстэ. Бу Егор Филиппов уонна Николай Матаннанов Уйбаан Бүлүүскэй салалтатынан дьарыктаналлар. Онон бу Уйбаан Бүлүүскэй кинилэри эҕэрдэлии турар. Айсен Батуев 18 саастаах биһиги хаамай эдэр кыттааччыбыт үһүс миэстэ буолла. Ону соһуччу үһүс миэстэ буолла диэххэ наада. Тоҕо диэтэр Айсен Батуевтан ким даҕаны маннык түмүгү кэтэспэтэҕэ. Айсен Батуев хаатар буоллаха кини Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Айсен Батуев билигин Чурапчыга чочулла сылдьар. 36 очколаах кини үс миэстэ буолла. Артем Варданяны хаачыстыбанан кыайда. Артем Варданян эмиэ 36 очколаах олорон хаачыстыбанан кини төрдүс миэстэ буолла. Артем Варданян эмиэ 36 очколаах. Онтон Айсен Семенов эмиэ бу күрэхтэһии биир арыйыыта чудан 5 очколаах бэһис миэстэҕэ таҕыста. Иннокентий Колесов 5 очколаах алтыс буолла. Борис Девишков хүбэ биир хаастаах эмиэ биир эдэр кэскиллээх спортсмен 5 очколаах Бүһүн биир школах хэттес место буолла. Петр Старостин бүһүн икки школах ахсыс место. Павел Друзьянов бүһүн икки школах тохсус место. Владимир Федоров бүһүн бес школах онус место. Алексей Иванов алтон школах он бирис место. Уонна Антон Тойтонов алтон бес школах он иккис место. Болулар оннотон биһиги бу местелеспит спортсменнер бараларын сүрөхпүттэн эҕэрдэлиибит. Бэртээхэй күрэхтиһини бэлэхтээбиттэригэр Оннотон Егор Филипповы өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Кини үс төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕынан буолбутун. Билигин биһиги кылгас рекламнай тохтобулга барабыт. Уоннаттан уонна награждениены көрүөхпүт. Ханна ыраатыман. Участники из цеха долины Туймада. Мы, жители столицы Земли. Группа «Утум Плюс» приглашает принять участие в долевом строительстве жилого дома по улице Петра Алексеева со сроком сдачи в конце текущего года. Квартиры с отделкой под ключ по разумным ценам. Никакого ремонта и поездок по строительным магазинам, вы просто заселяетесь и живете. Туймада нефть. Уверенность на северных дорогах. Меня зовут Ариан. Самое ценное в этой жизни я доверяю только многопрофильному медицинскому центру Family Clinic, где работают лучшие специалисты. Доверив свое здоровье Family Clinic, я могу быть уверен в будущем своих любимых. На старт! Внимание! Новый дом по улице Лермонтова напротив стадиона Туймада. Квартира от застройщика АО ДСК в центре Якутска. Продажи стартовали. Торопитесь! Аэропорт Якутск. Небо начинается с земли. Я Егор Филиппов, участник игр Дыгына. Выбрал надежного партнера и доверил им строительство своего дома. Закажи свой дом в СК «Север». Строительство загородного дома под ключ, бурение и установка свай, бетонные и сварочные работы. Работаем по ипотеке, материнскому капиталу и бартеру. Доверяйте свой дом профессионалам. Строительная компания СК «Север». Ваш дом, ваша крепость и ваш достаток. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр эһиги бу үс хатыҥтан Дыгын оонньуутун күрэҕин быһа эфирин көрө олороҕут, көрө истэ олороҕут. Дьэ, оттон билигин наҕараадалааһын саҕаланыаҕа. Хойутаан холбоммут истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ санатыам этэ Егор Филиппов итэҕэтиилээхтик уопсай түмүккэ кыайда уонна Дыгын оонньуутун үс төгүллээх чемпионунан буолла. Иккис миэстэҕэ Николай Матаннанов, үһүс миэстэҕэ Айсен Батуев. Дьэрэ мин иннибэр Егор Филиппов олорор. Егор Филиппов кэллэ. Дьэрэ Егор, дьэ элбэх киһи эйигин кэтэспитэ, дьэ хайдах кыттар эбит диэн иккитэ кыайбытын, онон улуулар кэккэлэргэ киирбиккинэн үс төгүл кыайар киһиттэн биһиэхэ үс эрэ кыайбыт үс эрэ киһи баара дии. Николай Дьяконов, Уйбаан Бүлүүскэй уонна Иннокентий Макаров. Дьэ билигин төрдүс киһинэн буоллун. Сөп, махтал. Онтон инньэ диэн билэр этим. Дьон барыта табаарыстарым, туохтарым инньэ дииллэр этэ. Үстэ кыайыаххын наада. Двукратный диэн уонна трехкратный диэн уже разница буолла. Оннук буоллаҕа дии. Оннук буолла, үлэһэн туохпун, туох баар ханаабын уонна туохпун дьарыкка хайаабытым. Онно дьарыктаннаам дии күүскэ. Эйбин ханаам хомунан бараммын. Онно баяна биэрдэ диэххэ бүгүн онно үс төгүл кыайыылаах буоллум. Онтон билимнэнии хайдах ааспытай? Биир сылы быһа утумнаахтык дьарыктаннаҕын дии. Онон кимиэхэ махтаныаххын баҕараҕыный? Ким ким салалтатынан дьарыктаммыккыный? Хайдах дьарыктана аһаллар этэй? Туохха эбилиннин дии санаатыҥ? Күһүҥҥүттэн дьарыктанан хаалааппыт. Туох буларга ыарахан этэ. Ол стимул иһин буларга ыарахан. Никкайан бараҥҥын холобура хаҥаттан эмиэ дьарыктанарга Хомуллан дьарык дьарыктанарга ыарахан. Онно күһүҥҥүттэн Уйбаан саҕалык тугутан Уйбаан Бүлүүскэй Уйбаан Бүлүүскэй Ботур клубка хайааммыт дьарыктан аалаатахпыт ити онно уолаттары көрөммүн эбиллибиттэрин көрөн бараммын хайаатаҕым дии дьарыктаннаам диэм это со временем аппетит приходит во время еды диэн этэллэрэ эбэбит оннук эмиэ хайаамын туохха дьарык тугатыгар киирэммин дьарыктаннаҕым дии. Тоҕону үс төгүл ынырыктык буолуохпун баҕарбытым. Үлэһэн буоллаҕым дии. Оннуттан билигин эттин диэн туох диэн. Манан бүтүөх курдукпун диэтин, онуттан куйдум диэтин дии. Халгыы халгыы иин көрөбүт дуо? А так, блин, пока этэр кыам ох, үлэ хайдах барарыттан, уопсайынан туох хайдах барарыттан. Уопсайынан хайыахпын баҕарабын, үлэлиэхпин иһин баҕарабын. Уже элбэх сыл спортка анаатымна. Здоровье да хайыыр, баранар, травма бөҕөтө баар. Бэйэ холобура сиспин өлөрбүтүм, онтукам асы иһин өйүн туруорбата буолуо диэн курдук. Онтон хим биир туох диэди Уйбаан Бүлүүскэ эмиэ отон бастаан бүттүм диэбитэ, онтон хим бир киһи ахтар диэбитэ дии. Ата билиэм ааспытын кэннэ. Туох буолла дии холобура киһиттэн эмиэ тутулуктаах онно таптыыр туохпун үлэбин или тугу эрэ бэйэм хайыыр туохпун буллахпына үлэлэһиэм дии саныыбын холобура. То уже онно төгүлэйин диэн ситиһэр туох анаа пока суох. Этэбин дии пока этэр кыам суох. Бар уларыйа биллибэт. Бириэмэ көрдөрүө. А так пока анаа оннук билбэппин кэйэн Оннуттан туох этэ дии. Бу былырыын холобура кыл мүччү бастаабытын дии. Онтон быйыл була хаһааҥҥытааҕар да итэҕэтиилээхтик ырааҕынан бастаатын дии. Онтон холобура биир да көрөн хаалбыны, икки да көрөн хаалбыны кэннэ туох да хаарбаҕа суох эн бастыырын биллэр этэ. Онтон ону холобура ону туох көмөлөстө дии Онтон били хастаап дьоҥҥо дьоҥҥо көрөргө дьоҥҥо көрөргө оннук буо. Мин холобура тааска настройкаланан ман киирбитим иһин биир алта очконнан сэттэ очконнан кыайан испитим даҕаны ырааһынай буллаай. Баран иһэҥҥин күүрэ аалын, хайа аалын, ол иһин тохтук настройкаланан ман хайаабыт. До конца барабын, хас эрэ метр барахтаахпын диэн, до конца барабын диэн. Онтон онтон уже Коля 130 метрини барбыта дии. Мин Коля да мин хайаан испитэ. Ну 130 метрини баран бараммын хайаатаҕым дии. Өссө да барар кыах баар этэ да? Онтон хим барыахха эбит. Олоро олоро инник хас эрэ. 105 тии. Былырыын 105 тиийбитим дии. 105 тиийиэххэ эбит. Ол Оннуттан кими бэлиэтээн эттин дии? Эдэр уолу Айсен Батуевы дии. Батуев үчүгэй. Соһуйдун да не кыттыбытыгар? Хотон биллэр көстөр киһи холобура маннык асанкалаан хайаан булчут булчут ыраахтан көрөр индия курдук диэ курдук хараза биле хайдах настройкаланары нин им бир асанкалыын булаайы дьоҥҥун ис иһигэр инне ынырык интэриэһинэй психологическай туох бөҕө буола турар бу дьон көрбөтүгэр ынырык элбэх туох буола турар буллаа дии оннук маннык киһи көрбөтө Она психологически устойчивый үчүгэй. Бу быйыл кини холоро бастакытын кытынна иһил уже лидер иин өттүгэр бардаан уже үөрэтэрэн киэн бараллар буллаайы. Маска туу гынарын, хапсаайга хайдах киисэрин, туу гынарын. То бэйэтэ бэйэтиттэн тутулуктаах, бэйэтэ үчүгдүк дьарыктаннаана бэйэтэ. Бэйэтэ ыһыктыбакка дии. Онно мен итергийэн халымын надо дии төбөтө. Тоҕо диэн эдэр эбэт. Эдэр эбэт уона саастаах оны билигин интервью алыахтара, хайыахтара, бэлэх биэриэхтэрэ дии. Внимание болу интервью онон Онно этэбин бэйэтиттэн тутулуктаах, бэйэтэ он тукатын уйуннаҕына, ону хайаатаҕына өссө көрүөхпүт диэн эппитим дии. Кинини өссө көрүөхпүт диэн. Эдэрдэртэн уосунан кинини бэлэтии көрдүм, а так бу Алта уол киирбитэ смена поколения буолан эрэр. Уже алта хаҥаат, ол иһин били быйыл то дьикти баайта. Били урут эти былырыҥҥы китенчи уон дыгын буллаҕына хас дыгын чемпиона баар этэ. Хаам улахан тохтаах күрэхтэһии буолбут этэ. Элбэх дыгын чемпионнаах күрэхтэһии буолбут этэ. Уйбаан Белюскай, мин, ким? Козлов, Козлов призер булла. Это иһин биир. Козлов Алексей, Алексей ким? Кутуков. Кутуков, Алексей Кутуков, Петр Старостин. Состаппыт ынырык туох этэ? Любомир Николаев. Онно Дьулус Ноговицын эмиэ тааска үчүгэй этэ. Быйыл онно ити тяжтар бараннар холобура чэпчэки ыйааннаах уоттар киирдилэр. Ол иһин арый подготовка иһин эмискэ уларыйаалы ити отбор кэнниттэн уже атыннык барда. Холобура тяжтарга настройкаланыҥын Москва туохха внимание ураан буллай. Тону бэйэтэ многоборье эмиэ туохтаах. Холобура тутумҥа то внимание тутумҥа ураа истэххинэ маһын иин мөлтөөн сөп, маскар ураа истэххинэ тутумун мөлтөөн сөп, сүүрүүн мөлтөөн сөп, ол иһин ону маннык тугу булуохха наада. Опсанан хайдах диэххэ Уйбаан эппитэ миэхэ хаһан эрэ биир көрүҥү батыһыма диэн онно барытын маннык тохтук көнөтүк тэҥник тэҥник барыахтааҕа. Онно туох дыгын онньута диэн хардара кэнники туох дьаһанаатым хаарты курдук. Холобура хэтте хаарталаахынан. Онтон буллаана үс куһурдаах булуохун наада. Үс куһурдаах буллахына уже уверенно садьаан бул. Онно ааларгын хардара бараҕаттыгын бу. Аты эн куһурдарын ханыктары? Онтон ыстаны буллаа. Биир биир куһурдаахпын ыстаны. Ох буллаана быйыл урукку оҕом хайаабыта дии. Ажанаабыт олин хаҥа ох ити саас хайаабытым. Онон былаана дьарыктаммытым ата. Онно мишень уларыйда дии. Ол иһин дьарыктанарга арый атын этэ. Тажигинэн мин бэйэм эмиэ туох көрүҥүм булла дии. Тонна сүүрүү. Тонна основной тугу мен внимание маска уонна хапсаайга хаятаам дии. Хаам эпкеттини. Маска уонна хапсаайга урут урукку өттүтүгэр эн тэбилэн халар буоллаххына билигин барыларын кыйтылаатын дии. Иккис маска даҕаны хапсаайга да иккис миэстэ боллун дии. Отын күн-түн эбиллэн иһэрин көрдөрөр буолар. Ата оннук буллаайы. Киһи дьарыктанан, киһи хайаан эбиллэн иһэр буллаайы. Миэстэ турбаккын буллаайы. Оннук ырыгыннахына токайаан була. Бэ онно Коля оннук үчүгэй формалаах ыдьарын көрбүтүм. Петя үчүгэй эрдэттэн мин хин биир кэтии көрө үөрэтэ сылдьабын буллаа дии уоттарбын. Ону көстөр була кинилэр туохтара. Оннук үчүгэй формалаах сылдьаллар. Хаама үчүгэй формалаах Петр Старостин сылдьыбыта. Ну ити Тоҕус томторго баран эмиэ тохтаах туох баа этэ, заманчивай баа этэ, онно барар. Ну, опять онно баран эчиини ылбыта. Оттон дьигинэн кинини көрбүтүм. Энергиятын да маны чувствуйдуур этим. Харска түһэрбиттэрэ ди кини киниттэн маны киһи Хэ хачыа дьүбүн да? А, тон хим бир киһи хайыр. Ол профессиональный тох булаа уже. Киһи оны бэлэти көрөр, үчүгэй тохтаах, туруктаах, онун көстөр ди. Накудук хайаабыт эбиллибит. Это эбиллибит, онно үчүдүк дьарыктаммыт диэн көстөр булла. Онтон эттин де, бу холобура кыайан баран де, өсө икките кыайан баран дьарыктанар олус ыарахан диэн де. План канты духаннады. Онно оны эйиэхэ туох стимул буолар? Миха, онтон үһүс табаарыстарым, билэр дьоннорум хаҥараннар хайаатылар миин. Үһүс төгүл буолуоххун наада. Илииҥ кыта сорох-сорохтор кэсэпэппит, хайааппыт. Тан табаарыстарым үчүгэй маны психолог это психология психология өттүгэр хайыр уолаттар баар. Урукку спордунан дьарыктаммыт диэн уолаттар. Уонна хайыылар условия туруораллар, маннык хайыылар киһини ыгаллар, хаһан эрэ ханнык эрэ бириэмэ киһиргэтэн биэрэллэр, ханнык эрэ бириэмэ ыган биэрэллэр. Ол иһин киһи манна иһин биир киирэ аалар туохха. Уолаттарга это миэхэ дьуут дьоҥҥо, табаарыстарбар, бииргэ дьарыктаммыт дьоҥҥо, ити кисибит дьоҥҥо барыларга махтаныам этэ, зрителлэргэ. Тонна тугу туох диэн этиэхпин баарым ити уоттары хайылла дибиһитини холобура нуучча сахата, армян сахата индиан хайыллара ол наһаа куһаан биһи бэйэбит истэрбитигэр уопсай хартыынаны көрбөттөр холобура дьоннор кинилэр ити эдэр оҕолор иин көрөннөр холобура биһини көрөннөр хайыыллар буллаа дии сырдыкка тардыһаллар спордунан дьарыктаналлар иин диэн ону омугу тылынан араараллар ба итэҕэлинэн уна сырайынан араарбаттар ба ол Эн дуоҕар хахабын ди уран хайа хаамбыла мен хахабын хахалы хаҥарабын итэҕэлим хаха Саха сиригэр төрөөбүтүм мин дьоннорум эмиэ Саха сиригэр төрөөбүттэрэ сиэри туому тутуһабын бултугун алтыгын ди бултугун алтыгын айылҕабын харыстыыбын уоттарым эмиэ оннуктар бары онно ынырык кыһылаах оннугу истэр уосуна или этэр буллахтарына сырайдарыгар кэлэн эттиннэр Дьон наһаа үчүгэй тыллары иһиттибит. Ол кыһылаах, хаамай кыһылаах ол бар. Осы атак ити спорт диэн туох буллаа дии. Туохха наадалаа чемпионнар ити тохтор. Дьоннор сырдыкка оҕолор иһин көрөннөр холобур оҥостоннор кэлэннэр маннык дьарыктанныннар сырдыкка. Мен холобура спортунан дьарыктамматаан буолар хайдах-хайдах киһи бэйэм да билбэппин. Тугу аҕалаллар буллаа дии. Онно холобура дьоннор ник хайыллара наһаа хомолтолоох диэхпин баҕарабын. Оны эйигин элбэх киһи билин хаха эрэ барта көрөлөр, һэ? Онно булана элбэх киһи холобур оҥостор диэтин, ону туох буолар. Оҕолор көрөннөр де билин спорт многоборьенан дьарыктанар эбиппин, Егор Пүлбэ курдук булуохпун баҕарабын диир дьоннор бааллара булуо. Оннотон кинилэргэ тугу баҕаран сүбэлээн этиэн Маннык улахан таһымҥа тиийэргэ туох нааданый? Ханнык хаачыстыба? Бэҕэр итэҕэйэххин наада бастатан туран. Бэҕэр итэҕэйбэтэххинэ итэҕэйбэтэххинэ то кимиэхэ итэҕэйэххиний? Онно то турбу сылгын хайаабаккаан, ыһыктыбаккаан хайыаххын наада. Бара туруоххун наада. Мечта, киһи мечталаах буллаана хайыр буллаа, олорор буллаа. Онон миэхэ мечта баар этэ буллаа. Үс төгүл буолар диэн. Ол иһин үс төгүлүн үс төгүл буолаарыбын ол сыал турдаа дии миэхэ. Ол иһин сыал баар буолан дьарыктаннаам дии. Онно хайаатаҕам дии, кыайдаҕам дии. Билигин сааһын хүрбэһэттэ дии. Хүрбэһэттэ. Хүрбэһэттэ. Онтон бу Уйбаан Бүллүүпскэй Николай Дьяконова эккирэтэр санаа бар дуо? Ол эмиэ мечта буоллаҕына арай. Булан сөп гынан баран, гынан баран приоритет иһин уларыйбыт хайда эрэ диэххэ сөп. Итини эппитим гынан баран, то көстөн иһэ билбэппин. Гынан гынан баран ыарахан. Билигин билиҥҥи дыгыҥҥа бу сылтан сыл сайдан иһэр. Уолаттарга холобура ыалдьар дьоннор ынырык элбэхтэр буоллаа дии. Уонна туох бөҕөтө буола турар. Холобура улуустан поддержка, туохтан поддержка, онно ынырык элбэх киһини мунньар, ол иһин ответственность бөҕө уолаттарга, ол иһин маны хайа дыллар. Хайдах диэххэ Ынырык сайда турар, блин, дыгын оонньуута. Ол иһин инник сайда турдаҕына өссө өссө үчүгэй, онно өссө таһымнаах тохтор буолуохтара, онно Хэттэ төгүл буолар ыарахан буолуо дии саныыбын мин. Ыарахан буолара буолуо дии саныыбын. Мен ханаабар эйигин биһи көрбөтөхпүнэ элбэҕи бүтэрбит буолуо диэн мен ханаабар өссө кыттыаххын наада. Өссө даҕаны билин күөгэй күҥҥэ сылдьаҕын. Дьэ бу олох улахан атырыктаахтык кыайдын. Онон була мен ханаабар өссө даҕаны мен ханаабар ахтан ахтан кэлиэҕин диэн. Холобура биир икки иһиннэн онтон хим биир хан кэлиэ дии саныыбын. Тоҕо дьэтэ Бу тоҕус томторга бара сылдьыбытым дии көрө. Отара мана туу тыыны чувствуйду. Любомир Николаев этэр булла дии. Бу тоҕус томтору кытта уонна барабын диир булла дии миэхэ. Барабын диир. Онтон кыайан баран, кыайан баран бэйэтэ кэлэн этэр. Хайа хайыр буоллун диэн ыйытар буоллаҕына. Хали хайыр буоллун диэн. Это бултуу баран кэлиэм, онтон кыратык токуйдуур эбин. Атахпын эйин хайда буоларыттан уже туга олорьяалар. Гынан баран токуйдуоххун наада бит үчүгүйдүк. Аа, токуйуохпут көстөн иһэ диибин диим. Барабын диэпин гынан баран возможно диэн этим. Өссө төгүл Егор эйигин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит биһиги бу Саха Федерациятын компания аатыттан оннуттан бу сахалар дьаачыларын аатыттан оннуттан махтал эйиэхэ ситиһиини оннуттан өссө көрүөхпүт диэммит кытын диэн ыҥырабыт оннуттан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Сөп, махтал. Наҕараадалааһын саҕаланна билигин. Дьэ, ити Егор Филиппов ханаатын иһиттигит, үчүгэй баҕатык барытын кэпсээтэ. Оннуттан хаамы үөрдүбүтэ диэн кини хайдах курдук үчүгэйдик барытын кэпсээтэй, хайдах курдук кини бу бэйэтин утарсааччыларын убаастыырый, хайдах курдук кини барытын аһаҕастык, үчүгэй баҕатык барытын ууран кэпсээтэй. Оннуттан бэйэтэ туох диэтэ, мин урааҥхай хахабын, онон миигин эрэйбиттэн көрүмэн, мин бу хахалы итэҕэллээхпин, онон онно сөт токуйдуом диэтэ. Кыттарбын, кыттыбаппын, онон мен санаабар маннык үчүгэйдик кыайан баран кыттарын элбэх киһи баҕарар буолуохтаах, эһиил өттө көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Оннуттан бу түһүлгэ бу түһүлгэ биир саамай арыйыыта Айсен Батуев буолар. Билигин сотору кэминэн кинини эҕэрдэлиэххэ, кинини наҕараадалыахтара. Айсен Семенов. Айсен Семенов эмиэ бэккэ кииристэ. Оннотон бэһис миэстэ. Уопсай түмүккэ бэһис буолла. Өлөөн Боотура Артем Варданян төрдүс миэстэ буолла. Бу Айсен Батуевтын тэҥ оскуолаахтар. Онон хаачыстыбанан кыайда Айсен Батуев. Дьэ, молодец. Киниттэн хайгыыбыт. Онут элбэх киһи манна кинини хэбилээтэ. Бары кинини Айсен Айсен Батуев диэхтэнэ бары олох туран эрэ таһаналлар, иһирэллэр. Онтон бу кырдьык даҕаны сөхтөрдө элбэх киһини соһутта. Уонна дьэ бэйэтин олоҕор аан бастакытын кыттан баран тута кини миэстэлэстэ. Үһүс миэстэ буолла. Уонна бу киниэхэ мотоцикл, мотоцикл бириис күлүүһүн туттардылар. Онно дьиэтигэр мотоциклынан барар буолла. Ити Егор Филиппов эттэ бу уол үчүгэйдик дьарыктаннаҕына, салгыы эмиэ дьонордаахтык дьарыктаннаҕына улахан спортсмен буолуон сөп диэтэ. Онон дьэ кинини хайҕаата. Онон көрөн иһиэхпит, бириэмэ көрдөрүө барды. Дьэ, эһигиннигитигэр Уйбаан Бүллүүскэй итиллээччилэрэ тураллар. Боотур кулууп кадартыналлар иккиэн Боотур спортивнай кулуупка. Дьэрэ билигин иккис миэстэ тахсыыга Николай Матананов пьедестал үктэлигэр билигин Николай Матананова ыҥырыахтара. Николай Матаннанов эҕэрдэлиибит. Кини эмиэ оттон бу элбэх киһи бэлиэтииринэн кини эмиэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ үрдүк таһымҥа таҕыспытын бары бэлиэтииллэр этэ. Онно кини бу маннык улахан түһүлгэлэргэ эмиэ олох үчүгэйдик кытта сылдьар. Уонна оттон кини эмиэ оттон эһиил өссө биллэн кэлиэ. Диэми оттон эмиэ киниэхэ эбиллэн кэлэргэ баҕарабыт. Николай Матаннанов Таатта Ытык Күөлүттэн төрүттээх. Николай Матаннаанап хүрбалтаастаах. Хүрбалтаастаах, өссө даҕаны элбэх ылбы кинини көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Дыгын оонньуутун түһүлгэтигэр. Уонна киниэхэ киниэхэ бириис быһыытынан квадроцикл күлүүһэ туттарылынна. Николай Матананов дьиэтигэр эмиэ квадроциклынан барыа. Дьэ уонна эһигиннигитигэр Дыгын онньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов Хаҥалас хотойо. Хаҥалас сиинэтиттэн төрүттээх дьэ барыларын убаастаан утарсааччыларын барытын убаастаан илиитин биэрэр илиитин биэрэр уоннаттан пьедестал үрдүк үктэлигэр таҕыста. Кыдык даҕаны чаҕылхай спортсмен буоларын өссө төгүл дакаастаата. Дьэ уонна сүрүн бириис, сүрүн бириис Nissan Terrano массыына хаһайынынан буолла. Ол массыына сыаната 1 миллион 200 тыһыынча суммалаах сыаналаах массыына. Онон дьэ дьиэтигэр Nissan Terrano диэн массыынанан айанныаҕа бүгүн. Дьэ, бэртээхэй киисиини көрдөрдүлэр бу уолаттар. Ононтон Егор Филипповка, Николай Матанановка, Айсен Батуевка уоннаттан бары кыттааччыларга биһиги махтанабыт. Онуттан уонна быһа эфир генеральный спонсордарыгар махтанабыт. Ол курдук Донна Ыс маҕаһыын, Сэттэ тутуу компанията, Туймаада нефть акционерное общество, Дьокуускай аэропорда, Утум плюс компания, ДСК акционерное общество уонна Family Clinic медицина. Кинилэр баар буолан биһиги эһиэхэ бу быһа эфиргэ тахсаммыт, Дыгын онньуутун сырдаттыбыт. Дьэрэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, Егор Филиппов бастакы, иккис миэстэ Николай Матаннанов, үһүс миэстэ Айсен Ботуев буоллулар. Өссө төгүл биһиги бу спонсордарбытыгар махтанабыт. Оннуттан биһигини кытта буолбут истээччилэргэ эмиэ барҕа махтал. Икки күн устата микрофоҥҥа кэпсээтим Николай Бестинов уонна миэхэ көмөлөспүт Николай Дьяконовка уонна Иннокентий Макаровка эмиэ махтанабыт. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, этэҥҥэ буолун, спорду таптааҥ, спорду сыаналааҥ, спордунан дьарыктанын уонна аныгыскы эфиргэ дылы. Генеральные спонсоры трансляции Игры Дыгына 2018 – группа компаний СТ, нефтяная компания Туймада нефть, акционерное общество ДСК, аэропорт Якутск, группа компаний Утум Плюс, многопрофильный медицинский центр Family Clinic, салон женской одежды Донна С. Группа Утум Плюс приглашает принять участие в долевом строительстве жилого дома по улице Петра Алексеева со сроком сдачи в конце текущего года. Квартиры с отделкой под ключ по разумным ценам. Никакого ремонта и поездок по строительным магазинам, вы просто заселяетесь и живете. Туймада нефть. Уверенность на северных дорогах. Меня зовут Ариан. Самое ценное в этой жизни я доверяю только многопрофильному медицинскому центру Family Clinic, где работают лучшие специалисты. Доверив свое здоровье Family Clinic, я могу быть уверен в будущем своих любимых. На старт! Внимание! Новый дом по улице Лермонтова напротив стадиона Туймада. Квартира от застройщика АО ДСК в центре Якутска. Продажи стартовали. Торопитесь! Аэропорт Якутск. Небо начинается с земли. Я Егор Филиппов, участник игр Дугина. Выбрал надежного партнера и доверил им строительство своего дома. Закажи свой дом в СК «Север». Строительство загородного дома под ключ, бурение и установка свай, бетонные и сварочные работы. Работаем по ипотеке, материнскому капиталу и бартеру. Доверяйте свой дом профессионалам. Строительная компания СК «Север». Ваш дом, ваша крепость и ваш достаток.